Nej tej cov nyuam tub Hmoob ntawm ko na, txawm tsis xav hais nej a, hais ib zaug mas npau taws ib zaug. Ntuj tseg hov ntev hov ntev tsis xav hais nej lawm. Txawm ua tib neeg npau taws thiab os. Xav mus xav los mas mam rov qab hais nej ib zaug. Nej puas paub hais tias ntawm no tes tseem ua ib tug pog seem xwb na. Peb lub zos me nyuam ntxhais ib tug tuaj yuav npau taws tshuav nyuag leeg xwb tsis paub cas kav tsij tuaj yuav ua. Ua rau tshaj ua. Ces ntawm no tes yus mam li mus khawb lub qhov nkag hauv os. Hej, koj puas yuav poj niam? Qhov no muaj ib tug pog seem os, ib tug pog seem dlaab mog ntxim hlub zoo nkauj kawg thiab os. Yog tias koj tsis xyeej tshiab ntawd kav tsij tuaj nrog yuav, es coj mus tom tsev os. Yog tias koj tsis yuav tes koj tsis txhob tuaj tab koom sib ceg na, yog no tas yuav tsheej tsheej os. Tsis tas ib ntsis nqa khau ya tuaj, tsis mas koj yuav mag ntaus xwb li. Hello, hnub no tuaj ntawm yawg lub vaj tuaj phaib zom rau nej xwb os. Vim nim no coj nej mus txog saib mas. Ho tsom tsis tau rau nej xwb. Loj loj li thiab. Niam ntxwv qhia tsoom hais tias pom tej tug kais zoo nraug mas yuav muab nyuag hu ua, yuav muab nyuag hu ua tus hlub no. Ib vam hais tias, yog tias yus hu tas, ntshe muaj tej zaum nws tej yuav hu yus ua tus hlub no thiab. Muaj tej zaum ho yog lub ntuj pub rau yus li, xij mas pom tus kais twg zoo nraug mas yuav mus muab nyuag hu ua tus hlub na ntshe yus yuav tau nrog nws los nyob kiag os. Txawm hais tias tsis tau no los nws twb xauj yus ib muag na. Ua li no ntag. Hej, puas yog hais tias hlub tau tau ntau ntau xyoo, tsis tau tuaj nrog nej hais lus nej tseem xav khiav mus dlej dlej as. Ua xauj mas peb hnub no mas ib feem xwb mas 10 hnub tsis txawj tsaam ib nyuag tus li, tseem khiav dlej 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 thiab. Txiv xav txiv xav tom kev nej noj xwb os, cas nej tej tib neeg ko mas siab phim khiav dlej dlej. Hej, koj puas yog yuav poj niam? Qhov no muaj ib tug pog seem os, ib tug pog seem dlaab mog ntxim hlub zoo nkauj kawg thiab os. Yog tias koj tsis xyeej tshiab ntawd kav tsij tuaj nrog yuav, es coj mus tom tsev os. Yog tias koj tsis yuav tes koj tsis txhob tuaj tab koom sib ceg na, yog no tas yuav tsheej tsheej os. Tsis tas ib ntsis nqa khau ya tuaj, tsis mas koj yuav mag ntaus xwb li.